الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aijjar rait Arafator rait. Fozoror baade din óibo din Arafator din. وما أدراك ما يوم عرفة. Arafator din hoóde Arafator dinor kimot hondilla de, tuñí hoi faronin? Ya subhanallah, din yíanor mazé Allah tabaraka wa taalaye añárálla buli din Islam yían kamil mukammal gorí baade razi óiye. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Niyamot tamam tamam gorí diye, din yíanoré furafuri kamil gorí diye, Allah tabaraka wa taala razi óiye. Ó Allah, zodi Allah razi óiye de óile, ó bái musolman, tuñí razi né Allar uore? Allar dinor uore tuñí razi né? Allah tabaraka wa taalar ahkamor uore tuñí razi né? Allah tabaraka wa taalar takdirat ólor uore tuñí razi né? Qadaye kadaror uore tuñí razi né? Hétolla mumine hoóde hazinna yó binna yó, رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Ek lombor mazé ركن الحج الأعظم وماسحة الذنوب وكاسحة الخطايا. Hózor mazé arkanor bútore, hózor mazé Arafator dinottún ara, Arafator woktottún ara, Arafator thaimottún ara, Arafator zagattún ara boro kúñça nái, boro rukun nái. Arafator din hondilla, ماسحة الذنوب, guná fusí fela de hendilla, كاسحة الخطايا, zendilla guná hata wala óibok, ókkuare furai fela de hendilla, buzai fela de hendilla, nifai fela de hendilla. Rosul sallallahu alaihi wasallam hadisor mazé formadde, الحج عرفة. Tirmizir mazé, Abu Dawudor mazé, hadis Sheikh Al Albani hoódde sahih. صيام يوم عرفة. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, hózor din, Arafator din, ruza rakón, أحتسب على الله. Añí Allattú ummed gorídde, acá gorídde, saidde, أن يكفر السنة التي قبله, giyói de bosóror guná maf gorí don, aibó de bosóror guná maf gorí don. Hadis Muslim Corifor mazé Ashabus Sunane riwayot goijjé. Hétolla buli hodún ulama óle, bolke hodún sahaba óle yó, hatta haziye ruza rakón Arafator moidanor mazé yián fosón goijjé. ومنسوب إلى أمنا أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها. Taiyén hózor mazé edda Arafator din ruza rakíto. Tóile ehón añára maincé ruza rakíyum né no rakíyum? Kiyólla? Rosul sallallahu alaihi wasallame no raké de hétolla. Hajilla sunnot de ruza no rakón, lakin ruza rakíto sailé fare né? Naam, fare. Kiyólla? Honó hadisor mazé nobiye mana no goré de hétolla. Yar baade hodún sahaba óle yó rakí zaiyé, hodún ulama óle yó rakí zaiyé. Toóu añárar Allah tabaraka wa taala ye ziyán hoiyán, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Nobiye keén goijjé de saiyóre, tuáñra yián gorí zo, خذوا عني مناسككم. Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mozin soli zaiyum añára. Kiyólla? Nobiye añáttu saiyóre, tuáñra soli zo, tuáñra cíki zo, tuáñra hozor ahkam loi zo, tóile añára Rosul sallallahu alaihi wasallamottú loi zai. Arafator din háji ólolla buliyaré Id, musolmanolla Id. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé formadde, يوم عرفة, Arafator din, ويوم النحر, kurbanir din, وأيام التشريق, 11 tarík, 12 tarík, 13 tarík, hozor macor, e fañs dinin, عيدنا أهل الإسلام, añára musolman ólolla, ahle Islamolla Id, وهي أيام أكل وشرب, hon fiyon, hádis Tirmizir mazé, وقال حسن صحيح. Cék Al Albani hádis ibá sóiyi buli hoiyé. Arafator din hondilla din? يوم المباهاة والتشريف, ya Allah. Izzot diya din, izzot wala din, izzot dibo de héndilla din. Tuáñre loiyaré, ó háji, tuáñre loiyaré Allah tabaraka wa taalaye fohór goríbo de héndilla din. Allaye borai goríbo de héndilla din. Allah tabaraka wa taalaye tuáñr mortobare, cánore uñsolor mazé tulibo de héndilla din. إن الله يباهي بأهل عرفات أهل السماء. Asmani wala ólor muntu, firista ólor muntu, Arafator moidanor mazé aibo de. E manúic ól ín loiyaré, háji ól ín loiyaré, Allah tabaraka wa taalaye fohór goríbo, borai goríbo. فيقول لهم, firista ólore hoibo de, انظروا إلى عبادي, añár bonda ólore ikká só, هؤلاء, e bonda ólore ikká só, جاءوني, añár hañsé aiccé de, شعثا غبرا, dule dale, hósara sáta, matá asujja, hondilla hálot, hontu hontu añár hañsé aiccé de kiyólla? Ki saá de? Allah tabaraka wa taalare razi goríbolla. Ó firista ól, añár bonda ólore ikká só. Héndilla sair lomboror mazé Arafator din, يوم النجاة والعتق من النيران, ya Allah. Basi zagói de din, jahannamottú azad ói fare de din. Lailatul Qadr zodi Romzanor mazé hon rait añára hoi no fari de buli. Hon raitor mazé Allah tabaraka wa taala nazil ó de, hon raitor Allah tabaraka wa taala endilla kimot diye de, endilla dam diye de. Lailatul Qadr añára zodi hoi no fari de buli, Arafator din yián añára hoi fari de no. يوم النجاة, basi zon goi, والعتق من النيران, jahannamottú azad on, bolke fañs lomboror mazé, يوم دنو الرحمن من العباد. Allah tabaraka wa taala, Rahmanur Rahim, bonda ólor kinara on, kinara on. عن عائشة رضي الله عنها, Hozrot Aisha radiyallahu anha tañí riwayat gorédde, ما من يوم, en hono din nai de, أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة. Arafator moidanot Allah tabaraka wa taalaye Arafator dinor mazé zedún manúic jahannamottú azad gorér, héndilla manúic fura bosóror mazé honó din azad no goré. Yiánottú ekkán faida lode hodún ulama óle, hodé azadi hás háji ólolla, lakin basharot, ódode azadir basharot. Bare manúic ól asé de, zine niki hédin Arafator din Allah tabaraka wa taalare razi gorí faribó. Kiyólla? Basharot yián hoddúr ainné, en hoddúr din ibá, din yiánot, Allaye edún manúic azad goré de fura bosóror mazé, héndilla honó dinot, honó raitot azad no goré en hoddúr. Tóile Romzanot edún edún manúic ól azad ó, fottí farat, fottí decót, fottí zagat, edún fura zobinor manúic ól Allah tabaraka wa taalaye azad goré Arafator ek dinot. Héndilla Romzan mactí azad no de hedún, Arafator mazé ek dinor mazé azad on. Tóile in bana háji ól no, basharot. Fura zobinor manúic ól asé de beggúnolla, zodi Allah tabaraka wa taalare razi gorí faijje de óile, ó Allah, tuñí añárar uore razi ó. وإنه ليدنو, Allah tabaraka wa taala banda ólor kinare ó. Zendilla niki Allar azmot loiyaré Allalla laik, héndilla torika loiyaré Allah tabaraka wa taala nazil ó. ثم يباهي بهم الملائكة. firista ólor muúntu Allaye banda ól inor taarif gorér, fohór gorér, فيقول, hoóde, ما أراد هؤلاء, itará añáttu ki saádde? Hádis رواه مسلم. يقول الملا علي القاري رحمه الله, Mulla Kariye, Alil Kariye hoóde hondilla, ما أراد هؤلاء mani, kaannama Allaye hoóde, ó firista ól só, fara eri diyaré, zaga eri diyaré, dec eri diyaré, woton eri diyaré, gór eri diyaré, mal doulot eri diyaré, fuain suain eri diyaré, e zaga yíanot kiyólla aiccé dé, ki saádde? Eçé ze aiccé, aññí foóñsi faijjé, hítalla rod nái, hítare aññí wafes fírai no diyúm. Allah tabaraka wa taala e manúic íbare kobul gorí lo biiznillah. Ya Allah, házi óle foreddin, لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. E bosór hós goríballa hoóde boóut mon accíl. Hoddúr maincé hózolla saái dekkíl, niyot goijjíl, eradot goijjíl, rogbot goijjíl. Walakin horai nofarér, nofarír e bosór hózor mazé zaibálla. Ó Allah, bicí arzu dilor mazé, lakin hálotolla bóli foóñsi nofarír e bosór. Házi óle لبيك اللهم لبيك holér, acík bonda ól, adoijja bonda ól, Allaré muhábbot goré dé bonda óle diloré sukun, sakinot keéngorí dibou? Ya subhanallah, hodún manúic ól asé dé, fottí bosór hózor mazé, Arafator moidanor mazé házir kiyólla? Ó Allah, aññí aiccí en hoibálla. Ó Allah, aññí aiccí, aññí házir óiyi en hoibálla. Allah tabaraka wa taala maf gorí de dé, jahannamottú azad gorí de féla de bonda ólor bútore boni faribálla. Allah tabaraka wa taala fohór goré dé, firista ólor muúntu hé bonda ólor bútore boni faribálla. Allah tabaraka wa taala jahannamottú azad gorí féla de hé bonda ólor bútore boni faribálla. Ya Allah, tuñí añárar rahámot goró. لبيك ربي, ó Allah, لبيك، وإن لم أكن بينهم ملبيا. Ó Allah, házi ólor fúañti labbaik fori nofaríleyó, labbaik añár góttu táiyoré, labbaik añár dilottú, ya Allah, لبيك ربي، وإن لم أك بين الحجيج ساعيا. Ó Allah, hós goródde házi ólor fúañti zodi bútore goliyaré labbaik hoói nofarídde óile, ó Allah, dile dile labbaik. Ó Allah, hózor labbaik noóileyó, tuáñr amoror mazé, tuáñr formandari goríbar labbaik. Ya Allah, tuáñr hális bonda ólor bútore banó na. Ze bonda óle tuáñr amor mani za, namaz ól adai gorí za, tuáñr hók ól adai gorí za, goitté hoiyó de hamor mazé age aiyé, nogoríte hoiyó de hamottún duroi táke, hé bonda ólor bútore banó na, ya Hayyu ya Kayyum. Arafator din ajib, خير يوم للدعاء على الإطلاق, fura bosóror mazé Arafator dinor héndilla wozon nái. E din yíanor mazé, e din ibár mazé dua magó báiyain ól. خير الدعاء دعاء يوم عرفة. Arafator dinor dua bicí bála, zendilla bála niki honó woktót nái, honó zagat nái, honó din nái. وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي. Aññí óite, añár age guzori giyói de nobi ól óite dua maiggé de inor bútore bála dua honnúa? Añárar nobiye dua de dahái de sóna, subhanallah. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Hádis ibá Tirmizi mazé, Sheikh Al Albani hoiyé de hádis ibá hasan. Muwatta mazé riwayot óiye mursalan. Ó Allah, Arafator dinor dua Allaye kobul goré, ó báiyain ól. Dua ó toiyar goijjó nen. Ó Allah, ó bái, e dinor mazé maare bafore foórai no felas. Foórar cúrur mazé nizor nofsolla dua mag. Nizor nofsolla magi baade maalla bafalla dua mag. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ibáttu bála dua tákito, Allah tabaraka wa taala ibá Kuran Córifor mazé zikir no gorito. Ó bái, muhtasar, basit, thaim no lo beci. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ó Allah, añár mare, añár bafore rahmot goró, يا حي يا قيوم, ya Allah, rahmot goró. Ó Allah, añár ma bafor gunare maf gorí do, ya Allah. Ya Allah, añár ma bafor gunare maf gorí do, ya Allah. Hóborore jonnotor bagiza banai do, ya Allah. Ó Allah, musolman bonda ókkol zedún mori giyói, beggúnore tuñí rahmot goró, يا حي يا قيوم. Ó Allah, hono manúic azabor mazé asé de óile, dukkór mazé asé de óile, e rahmot wala dinor mazé tuáñttú ummid gorí de, acá gorí de, ya Allah. Azab tokfif gorí félo, ya Allah. Hono manúic niyamotor mazé asé de óile, ya Allah, niyamot barai do, يا حي يا قيوم. Ó Allah, añárare moribar cómot kolma nosib goró, ya Allah. Ya Allah, añárare bála manúic boni faribálla toufik do. Añárar fuainzore bála bála manúic ókkol boni faribálla toufik do. Nomazi wala bonda ókkol bano. Ó Allah, tuáñr formanbardar bonda ókkolor bútore bano, ya Allah. Ó Allah, din inor mazé hodún maincé añárar koumor bonnai hodún tulibálla buli sar. Ya Allah, añárar uore tonkisi halotor mazé añárare felaibálla buli sar. Ó Allah, hoto maincé hoto zagat añárar koumore tetelai do sar, tecerai do sar, bonnai goitto sar. Ó Allah, en Arafator dinor mazé, ó Allah, tuñí tarare toufik no do, ya Allah. Ya Allah, tuñí añár koumore hefazot goró. Añárar Rohingya koum ze zagar mazé asé, he zagar mazé, ya Allah, miskin. Ó Allah, ziyót así yór mazé norom, ziyór mazé así yór mazé añára bec bák mojbur. Ya Allah, tuñí añárar gunare maf goró, añárare tuñí rahmot goró, sokinotor sáte, thandar sáte, izzotor sáte, ekramor sáte, ze zagar mazé así, he zagar mazé tái faribálla tuñí toufik do. Añárar bála manúic ziín niki asé, híinore aró bála ham goríbálla tuñí toufik do. Añárar bútore ziín niki uzu rastattú siratal mustakimot lori giyói, ya Allah, ítarare siratal mustakimor mazé ai faribálla toufik do, hedayot goró. يا حي يا قيوم, hár musolmanore hedayot goró, hár musolmanor guná maf gorí do, hár musolmanore rahmot goró. Ya Allah, ze dua tuáñttú Rosul sallallahu alaihi wasallam magi zail, ze bálai nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam magi zail, ya Allah, he bálai añára yó magi zai. Ze buraittú Muhammad sallallahu alaihi wasallam fana sail, he buraittú añára yó fana sai, ya Allah. Ya Allah, tuáñr rahmotor muhtaj. Ya Allah, tuáñr rahmotor muhtaj. Ya Allah, añárar gunár zoriya tuáñr rahmot añárattú tuli no félo, ya Allah. Ya Allah, añára hodún tuáñr bonda ókkol. Ya Allah, añára makhluk. Ya Allah, añárattú golot fa za. Ya Allah, añárattú hosuri fa za. Lekin ya Allah, tuñí Rahman Rahim. Tuáñr rahmot beci boro, tuñí Azim Rahmat. Ya Allah, tuáñr rahmot añárar uore nazil goró. Ya Allah, tuáñr rahmot añárattú tuli no félaiyó. Ya Allah, añárar bútore hono maincé hono golot goijjé de óile, hono hata goijjé de óile, ekzonolla buli, ya Allah, beggúnottú tuñí rahmot tuli no félaiyó. Ekzonolla buli jamator uore tuáñr gozob nazil no goijjó, ya Allah, tuáñttú fana sai. Ya Allah, tuáñr gozob añárar uore nazil no goijjó, ya Allah. Ya Allah, tuñí añárar rahmot goró, añárar rahmot goró, ya Allah. Ya Allah, añár ma bafore rahmot goró, يا حي يا قيوم. Ó Allah, añár ma bafor hóborore jonnotor bagiza banai do, يا حي يا قيوم. Ya Allah, añár ma bafore tuñí rahmot goró, ya Allah. Añár ma bafor hóborore jonnotor bagiza banai do, ya Allah. Ya Allah, hóboror mazé arami zindigi, arami halot do, ya Allah. Hóborottú uçiyóre amolnama denate faibálla toufik do. Ful sirat age fare faribálla toufik do. Ó Allah, añár ma bafore Jannatul Firdausul Ala mazé zaga do, يا حي يا قيوم. Ya Allah, añár musolman mori giyé de manúicor beggúnore tuñí rahmot goró, ya Allah. Arafator din rahmot nazil óde din. Arafator dinot nobi ókkole dá dhoóñr dhoóñr gorí labbaik fori giyé, zikir gorí giyé, dua magi giyé. Arafator din cóitanore zolil gorón, cóitan izlal on, cóitan zolil on. ما رؤي الشيطان يوما هو فيه أصغر ولا أدحر ولا أحقر ولا أغيظ منه في يوم عرفة. Cóitanore endilla zillotot faa no za de, endilla hálotot faa no za de, endilla tonkisi hálotot faa no za de, endilla targat en, nizore nize hái fela de hendilla, guccá sói no fare de hendilla, fercani wala, sinta wala, gunári diya hálot faa no za, zendilla niki Arafator dinor mazé faa za. Kiyólla? Zedún Allar rahámot nazil ódde suge dekér, Allah tabaraka wa taala e dhoóñr dhoóñr guná ól maf gorí de fela de suge dekér, tóile ítattú bordac no óiye. Tóile ó báiyain, Arafator dinot Allah tabaraka wa taalattú mago, ó házi ól, Allah tabaraka wa taalattú mago, ó manúic ól, góre góre faraiye faraiye asó de, ziíne niki hózot zai no faro, Allah tabaraka wa taalattú mago. Arafator din, kurbanir din, ختام الأيام العشر. Allah tabaraka wa taala ye Kuran mazé zikir goijjé de, والفجر وليال عشر. 10 din. Tóile 9 tarík, 10 tarík, ختام هذه الأيام. والشفع والوتر على تفسير. Taban bout tafsir ól asé. على تفسير. Shafa, kurbanir din, watar, Arafator din. Tóile subhanallah, arek zagat Allah ye hoó de, وشاهد ومشهود. Héçe yó uggwá hádis faa za de. الشاهد يوم الجمعة، والمشهود يوم عرفة، والموعود يوم القيامة. Ó báiyain ól, Arafator moidanot ók, au Arafator din, tuñí góre góre ók, au hár din musolman Allar uore bála guman raikkó. Allah tabaraka wa taalar uore ummid bála raikkó, acá bála raikkó. Allah ek hádise kudusi mazé formadde, أنا عند ظن عبدي بي. Añár bondaye añár uore añár loi zendilla guman gore, añí híballa hendilla. وأنا معه إذا ذكرني. Añár yad goríle, añí yó añár bondar yad gorír. Ó bonda, Allar yad goró, Allah tabaraka wa taalar zikir goró. Ek hádisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, إن الله اصطفى من الكلام أربعا. Sair kisimma hotá, sairgán hotáre Allaye basiyaré loiye. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Hádis Nasai mazé, Ahmad mazé, hádis sahih. Arek hádis mazé, أحب الكلام إلى الله، أحب الكلام, Allaye fosón gore de hotá ól. Taban Kuran Córif beci bála. Kuran Córif ze ze fori no fare, hítaralla hádis ól iín bála. Kuran ó foron, hádis zikir iín ó foron, نور على نور. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Muslim Córifor mazé iín أحب الكلام إلى الله. Uggwá manúic ek motto añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiyóre hoó de, "Ya Rasulallah, añí Kuran cúndor gorí fori no zani, añí zer zobor no zani, fori no zani, añí fonná no cíki, tóile añí Kuran beci fori no farir. Ya Rasulallah, añáre hodún zikir cíkai do, ze zikir niki añí foríre, añár nofsor tosolli óibo, añí suwafottú mehrum no óiyum, añí bála bála suwaf faiyum, bála bála hodún hotá añáre cíkai do na." Rosul sallallahu alaihi wasallam hoó de, "قل, tóile en, iín for, honnín, سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله." Hádis Nasai mazé, hádis sahih. وعند الهيثمي, arek hádisor mazé, قل, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoó de, سبحان الله foro, والحمد لله foro, ولا إله إلا الله foro, والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. E fañs zikir iín, فإنهن الباقيات الصالحات, iín baqiyat as-salihat, وهن, iíne kengori hoi faronen, يحططن الخطايا, insanor guná zorai fela, zendilla niki كما تحط الشجرة ورقها, zendilla gasottú fata zori zagói, musolmane zikir iín forile hendilla guná zori zagói. وهن من كنوز الجنة, iín من كنوز الجنة, jonnotor sombotti ólor bútore. رواه الهيثمي وغالب رجاله رجال الصحيحين. Héndilla areggúa hádis, bicí cúndoijja hádis, bicí kimot wala hádis, bicí fosón lage de héndilla hádis. كلمتان خفيفتان على اللسان, zobanor uore fatol, ثقيلتان في الميزان, mizanor uore bor, حبيبتان إلى الرحمن, Allah Rahmane bicí ador goré de héndilla kalimat ól. Ki? سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Ó zikir goróinna ól hoçé. Yar baade areggúa hádis lamba, gura faida gán loi, Hozorot Ubay ibnu Kaabe Rosul sallallahu alaihi wasallamore hoódde, "Ya Rasulallah, añí durud foritam, añí tuáñr yad goritam, añí tuáñlla salat foritam, hodún foritam, hondilla thaim foittam, dinot foritam né, raitot foritam né?" Ene hoite hoite hoódde ahérottú ai, "أجعل لك صلاتي كلها." Sob some, ya Rasulallah, añí tuáñlla salat fori fariyum né? Dinot ó, raitot ó, biínna yó, hazinna yó, bec ó, hom ó, zetún modde añí fursot faiyum, añí tuáñlla salat fori fariyum né? En zette niki hoiye, nobiye hoódde, "إذن تكفى همك." Sinta fercanittú basi zaibi goi. "ويغفر ذنبك", guná yó Allaye maf gori dibo. Tirmizir maze, "وقال حسن صحيح". Ó báiyain ól, duniya yíanot uggúa manúic ki musibotor maze asé en hoilé diyan, ekkán sinta ar ekkán guná. Duniyar zedún dukkót asé beggún sinta fercani óni. Ó sintattú yó Allaye hefazot goille, hemayot gorile, guná yó maf gori dile, اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين. Tuáñttú ki thaim hóros ór? Arafator dinor fozoror nomazor baade lóti cúru. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Fozoror nomaz fori baade lóti cúru Arafator dinor, yani ehón añára ratiya, aijja ehón 12 bazibar kinaror. Fozoror nomaz aiyér diba, Arafator dinor fozoror nomaz. E fozoror nomaz baade lóti cúru, nomazor salam fire baade direct cúru. Astagfirullah, astagfirullah, hín edde foribar age, beggúnor age salam fire baade direct الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Sawa tuñí háliga foro nomaz, jamator sáte foro, mosjidor maze foro, góror maze foro, nomazor baade direct takbir foron, minas sunnah, Arafator fozoror nomaz baade lóti cúru. Arafator din, tóile 10 tarikor din, Idor din, tóile 11 tarik, 12 tarik, 13 tarikor mogoribor nomaz aiyé fán, iín beggúnor maze tuñí الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد, iín foro, sunnotore hefazot goro. Arekkán masala loi, masala yíanore agor zobanar muallifine zikir goijjé de, at-ta'rif buli hoó, at-ta'rif mani Arafator moidanor maze zetará niki házir ói no fare, hítara góre góre faraiye faraiye Arafator sifot yían aní faribo né, Arafator dhoilla mikká ói faribo né. Taban Arafat sharafuz zaman wa sharaful makan wa fadilat al-hujjaj in honódin ói no faribo, walakin héndilla mikká sifot aní faribo né. Yani honó uggwá manúic hásadan Arafator okto to cúru, dua cúru, asolor maze asoror ekkána gorí age lóti ile morottot fán. Ibá óilde main time. Yar agottú magileyó faror, lakin bicí muhim time óilde. Házir laiyó, gér házir laiyó, asol okto asoror ekkána gorí age lóti yare ila an mogorifor okto fán, mogorifor azan de fán, bel gole fán. Tóile okto ibát honó mosjidor maze boiyaré, honó góror maze boiyaré, bec bec zikir goron, bec bec Allar yad goron, yíanor ki hálot? Ibáre hoó de at-ta'rif. Honó mosjidor maze boiyaré Allar yad gorí fare né, asoror baade lóti ira morottot fán. Hédin Arafator din, añára Arafator maze zai no fari, Arafator sifot añára héçe loi aní. Tóile góror maze honó hílaf nai, mosjidor maze goríle, yíanor maze hodún ulama ókkole hoiyé de fare ar hodúne hoiyé de no fare. Hodún ulama ókkole hoiyé de jaiz, bolke bála ham. Wa minhum al-Imam Ahmad ibn Hanbal, tañí zedde niki sual goijjé, tóile hoiyé de, أرجو أن لا يكون به بأس. Honó bas nai, honó osubida nai, incállah. إنما هو ذكر ودعاء. Maincé zikir gorér, Allar yad gorér. Tóile hoódde, toi tuñí goríba né, tuñí aibá né añárar fúañti mosóidor mazé? Hoódde, أما أنا فلا, añí nogorim yián. Kiyólla? Rosul sallallahu alaihi wasallame Arafator din Modina tákkil diyala mosóidor mazé asórottú lodi re moórottú boi no táke de hétolla. وورد, ham yián goijjé de Hozorot Hasan al Basrittú faa zaiyér, Hozorot Abdullah ibn Abbase goijjé de faa zaiyér, zeéñtte niki Basrar mazé Hozorot Abdullah ibn Abbasore amir banaiyé Hozorot Ali ibn Abi Talibe. Ze woktot Ali ibn Abi Talib kholifa, amir al muminin, hé woktot Basrar mosóidor mazé Hozorot Abdullah ibn Abbase asórottú lodi moórottú táikke, maincé suge deikké, tóile maincé óilo de asé en goijjé. Bolke Hozorot Hasan al Basriye mosóidor mazé zikir goríto, waz goríto, maincóre boyan dito, manúic de asé boito. Héndilla zikir ól goríto, hétolla hoóde hodún ulama óle التعريف جائز. وقال آخرون, ar hodúne hoóde taarif ibá bedat, ibá jaiz no, بل هو محدث, ín noya ham, ze ham nobiye gorí no za, ze ham khulafaye rashidine gorí no za, e ham añára ye no gorón nan bála. ومنهم شعبة وإبراهيم النخعي ومحمد بن الحنفية ونافع مولى ابن عمر. Tóile hodún ulama óle fare buli hoiyé, ar hodún ulama óle no fare buli hoiyé. Tuáñr dil zikka thánda ó. Tuáñttu góror mazé boi zikir goríle honó khelaf nai. Lakin góror mazé óite fare, thaim zaibo, en hó mosóidor mazé boito sódde óile, yá yó biiznillah faror. Lakin hodún ulama óle no fare buli hoiyé, yíano háiyal raikkó. بقيت مسألة عيدان. Yáni Idor din e bosór cúkkurbare foijjé. Idor nomaz baade jumar nomaz. Tóile ehón sawan kurbanir Id ók, au Romzanor baade Id ók, Idor din zodi cúkkurbar foijjé de óile, cúkkurbaror jumar nomaz fora foribó né? Tóile uggwá hádis loi faisala. Hó uggwá hádis asé, kintu uggwá hádis basi loi. Hozorot Abdullah ibn Abbas riwayat goré de Rosul sallallahu alaihi wasallam formade, اجتمع عيدان في يومكم هذا, e dinor mazé Id duwá dola óiye. فمن شاء أجزأه من الجمعة, ze niki Idor nomaz foijjé, híbaye jumar nomazot no aito saá de óile faribó. وإنا مجمعون إن شاء الله, lekin añára jumar nomaz foijjum. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam Idor nomazó foijjé, jumar nomazó foijjé. Hádis Ibn Majah mazé, ورجاله ثقات. Tóile yíanottú mukhtasaran faida, honó uggwá maincé Idor nomaz foijjé de óile, zuhuror nomaz, jumar nomazolla ibálla ruksot, zuhuror nomaz fori faribó, lekin góror mazé. Au honó zagat ze zagar mazé niki juma kaim no. Dui lomboror mazé, ze manúic ói jumar nomaz no fore, manúic ibáttu hámaha, ze manúic ói Idor nomaz fori no fare, afuwan, manúic ibáttu hámaha jumar nomaz fori za foribó. Tin lomboror mazé, cúkkurbare jumar din Id foijjé de hétolla, Idor din, jumar din ó Id, Idor nomaz ó jumar nomaz ó asé de hétolla, Idor nomaz foribálla, jumar nomaz fora no foribá no hoibá, mosjid iyanor mazé hámaha juma kaim ó foribó, zattú mone hoite ai fare fán. Sair lomboror mazé, ze niki Idor nomaz fori ar ruksot lor, híbaye górot foribó, fuain suain loiyóre zuhuror nomaz. Héndilla fañs lomboror mazé, ze mosjidor mazé niki juma nai, hé mosjidor mazé azan no dibo. Kiyólla? Juma nai de hétolla. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.